Ja sam potom chodził do Baczania, do zakładnej szkoły, tam gdzie na 142 sam ja zastąpił k jutram, a sam tam chodził aż do 1900 czekajmy. Baczanska zakładna szkoła była jedna, tam się te najtrudniejsze rzeczy wuknął, ale zobacz, ja niekakie właściwie wielkie światło był, to ja nie jestem. A tak sam ja widzę, te swoje cieże miał na tej wyższej szkole. To jasne. W Baczaniu, kiedy się ja dopominam, ja była serbska szkoła. To ja wtedy, kniez Syś był nasz uczeń radownicki, ale po końcu II światowej wojny, myslím, że kniez Syś swoje żywienie przysadził na końcu wojny, oni nam posłali nowych uczniów z Reżan, o Serbach jeszcze nic słyszeli nie są, także potem wszystko w niemskiej rzeczy odbieżało. A miastem są potem te Wusedlence, albo Czekance, ki su se pola nas w tych wieskach zadomić drobili a zadomili. My byli jara kopać w obsadzone riadownie. Tak sobie jeszcze taka wuczaka, cyle moda jeszcze, jedna wukubana, tam dwie albo trzy albo cztery riadownie w jednej riadowni, to jeszcze wielkie wuczadanie. A jeszcze potem tutaj mnóstwo dzieci. Hej, to by się schon czas sobie wiele przysłać.